Kouma mo organiz baton mouroum ek gro pwa ladob? Chek sa. Meni bien sinp, nou pou al fer baton mouroum ek gro pwa ki mo'nn kase lor mo pie. E gro pwa la, li res bien zoli, li. Gete. Wi. Nou al organiz sa, nou fer li vinn enn ladob. Ayla, mo'nn fini plis mo gro pwa. Mo gro pwa inn fini et plise, zoli gro pwa. Mo kontan gro pwa, seki ver mwa, li vinn bien zoli ek li bien mol, fasil kwi. Lerla, zot pran zot baton mouroum, zot koup li koumsa. Ayla. Ayla, get kouma zot fer li la. Lerla zot tir sa. Bien fasil pou tire. Zot netway li koumsa. Lerla sa, se zot tire. Ayla. Zot plis li, sa pa pou servi sa. Tou zot fer parey. Ayla, parey isi, zot fer li, zot pran kouto. Plis zot netway zot baton mouroum dan sa fason la. Baton mouroum, li bien fasil pou netwaye. Zot bizin aprann fer travay la. Ayla. Travay la fini fer. Di moman li fini kler koumsa la, savedir li korek la. Anmemtan zot pe netway zot baton mouroum, fini pran enn pomdeter, sot li koumsa. Pran enn karot, sot li koumsa. Ayla, met sa groser la. Pran sink pomdamour, met ladan. Apre, met zot gro pwa ladan. Nou les li soufle de kou. Met trwa bol delo, de bol delo. Ayla, nou met li soufle trwa kou. Ala li la, mo'nn fini netway mo baton mouroum, met li ladan. Sa, zot al met li dan zot konpos. Anter li anba zot later, li pou donn zot later boukou bienfe. Mo tempo inn fini soufle trwa kou. Ale, gete kouma li vini la, bann zenn. Get li la, mo'nn fini tir mo bann karot. La, nou pou atann li refrwadi, nou pou al kraz sa la. Fini tir tou so bann lapo pomdamour la, nou pa pou servi sa. Ayla, fini tire. Ayla, zot bizin fini kraze koumsa. La, mo'nn retir mo gro pwa. Pran enn morso diber, met dan zot tempo. Met enn tipe tilani ar li. Les tilani la bien rousi koumsa la. E la, zot met zot zepis. Met zot pes karot ek pomdamour. Met enn tigit kanel an poud, pa boukou, enn tigit mem. Ayla. E la, zot met delo. Met enpe delo anplis, sa gagn enn bon lasos. Get la, mo gro pwa, li preske, li demi kwi. Zot pran kat pomdeter ladan. Zot kraz li swa zot lame, swa zot kraz li avek enn soz, enn fourset. Zot met li koumsa. Sa pomdeter pes la, li pou sanz gou gro pwa la avek sa baton mouroum la. Sa enn ti trik la, fer baton mouroum la gagn pli bon. Lerla zot met zot gro pwa avek zot pomdeter ladan. De pinse disel. Mo ena lamwatie tempo delo la. Apre met zot baton mouroum ladan. Vir li bien. Zot met enn ti kwiyer disik. Sa, se li pou balans gou la, li. Si pomdamour la eg, li pou fini koup eg la. Si baton mouroum la vinn amer, li pou fini koup gou la. Ayla, aster kouver li soufle. Mo pou met mo gaz for, apre kouma mo tempo fini pran saler, lerla mo pou bes li koumsa. Nou pou les li soufle trwa kou. Ayla, li soufle kat kou. Get li la, kouma li vini, dernie step, zot met enpe kari poule lor la, les li infize, so gou tou pou bien korek. Nou al gout li la, get la, mo baton mouroum inn bien kwi, tou inn bien ouver. E zot kapav met enpe kotomili, lezot zafer ladan, hein. Nou gout li. Wi, kari la bon. Bon. Savedir zot pe gagn gou balanse. Parski lesik, li balans sa disel la osi, ek li balans sa amer ki ena dan baton mouroum la. Ler zot pou kwi li koumsa, zot kari pa pou gagn amer li, li pou vinn bon. Baton mouroum, se enn manze ki nou ti pe manze alepok. Azordi, nepli trouve dan lakaz, parski tou dimoun inn ras pie mouroum, inn zete. Zenes, donk koumsa kapav fer li, pou ki zot zanfan kone kiete sa baton mouroum. Sinon sa, li pou enn manze ki pe al fini, sa pa pou resi gagne ankor. Bann zanfan mem pa pe kone zordi zour, nek pe al manz deor, parski pa vann baton mouroum deor. Bon, zot gagn lide kouma kwi li, ek li bien nutritious. Sa, zot trouve mo'nn fer mo karot vinn dan mo tempo, li'nn sofe avan, mo'nn kraz li, mo'nn fer li vinn koumsa, parski ena zanfan pa kontan manz karot, zot paste toultan bizin nutritious. Ek mo'nn servi enpe diber ladan ki fer sa, parski karot ena vitaminn A, li enn fat soluble vitamin. Pa kritik mwa pou sa. Ayla, Mo espere to aprann kiksoz ar mwa lor aprann kwi, keep like nou, keep follow nou. Mo trouv twa dan mo lot video. Ek met to baton mouroung dan to lakaz, se enn dialog, mo dada ti pe dir, ler manz baton mouroung, to baton vinn dir. Ale zenn.